Бу күннэргэ Чурапчы улууһугар 2030 сылга диэри улуус сайдар стратегияларын тула кэпсэтии буолла. Бу сыл муус устарыгар социальнай-экономическай хайысхаларга стратегическай сайдыы былааннаах докумуоннара ылыныллан, күн бүгүн үһүс түһүмэх түмүктүүр дьүүллэһии буолла. Манна сүрүн дакылааты Саха Республикатын стратегическай чинчийэр киинин салайааччыта Валентина Кондратьева оҥордо. Кини Чурапчы уопсай оҥорон таһаарыынан көрдөххө республикаҕа 16 миэстэҕэ сылдьарын бэлиэтээтэ. Бу биллэн турар промышленноһа суох улууска куһаҕана суох көрдөрүү буоларын эттэ. Ону тэҥэ улууска тыа хаһаайыстыбатыгар чуолаан сүөһү иитиитигэр сири оҥорууга саҥа сүүрээннэр киирбиттэрин бэлиэтээтэ. Салгыы тэрилтэ салайааччылара, бэрэстэбиитэллэрэ, нэһилиэктэр баһылыктара сайдыы тосхолугар бэйэлэрин этиилэрин киллэрдилэр. Республикатааҕы Центр стратегических исследований диэн тэрилтэ кыайбыта. Онно кини бу ыам ыйыттан ылсан үлэлээн үһүс этабыгар кэллэ. Российскай Федерация президенэ кини ыам ыйынааҕы бэйэтин укааһыгар национальнай приоритеттаһыннары укааһыгар ыйан турар. Онно Саха сирин эмиэ бэйэтин ылыммыт стратегиятыгар олоҕуран, онно бу федеральный закон 170 нүмердээх закон олоххо киириитинэн. Маннаттан улууспут инники ханна хайысхаларынан хайдыахтааҕа бу биһи сүрүн докумуоммутугар барытыгар уже ыйылынна. Манна киирбит этиилэри уонна улуус дьаһалтатын өттүттэн эмиэ оҥоһуллубут бу проекттарга, основном инвест проекттар дьүүллэһэн бу ахсынньыга уже көмүскээһиҥҥэ барыахтаах.